Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli musulmanlar, bu kün epimizge hayırlı, mübarek olsun. Cumamız hayırlarğa vesile olsun inşallah. Bizim birlik-beraberligimizge inşallah bir sebep olsun. Allahu Teala tek vucutlarımıznı degil, göñüllerimizni ve yüreklerimizni de birleştirsin inşallah bu ibadetler ve bu namazlar sayesinde. Elbette insanmız, insanlıq tarihinde çoq vaqialar olıp keçkendir. İnsan degenimiz varlıq nefis taşığan bir varlıq olğanı içün kâmil degildir. Eñ güzel bir şekilde yaratılğandır, amma kâmil degildir. İllâ ki bir nuqsanı, illâ ki bir ayıbı, bir eksigi var olğan bir varlıqtır insan. Demek ki, bizler bir cemiyette yaşağanımızda eksiklerimiz bar, bir-birimizge nisbeten bir dinimizniñ bir tarafı, bir emretken bir tarafı insanlarnı afu etmektir. Bağışlayıcı olmaqtır. Yani bunı biz eñ güzel bir şekilde bizge örnek ve misal olğan Peyğamberimizden körmektemiz. Leqad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasene dep buyura Allahu Teala Quranda. Onda, o insanda siziñ içün eñ büyük bir örnek vardır dep buyura. Bir misal vardır. İşte, Peyğamberimizge ne sözler aytqandırlar? Zamanında. Sen kâhinsiñ, sen bir koldunsıñ. Peyğamberimiz namaz qılğan vaqtında deveniñ içeklerini başına tökkendirler, işkence etkendirler. Peyğamberimizniñ yürgen yoluna tikenler atıp, Peyğamberimizniñ yolunı kesmek içün oğraşqandırlar. Ebu Lehebin apayı, meselâ, tikenler tökkendir yolğa. Yani bütün bularğa qarşılıq olaraq Peyğamberimiz, meselâ, Taif yolculığını bilemiz biz. İslâm dinini añlatmaq içün Peyğamberimiz Taif, Mekkege yaqın bir mekân, bir yerleşim yeri, barğandır. Hazreti Zeydnen beraber. Olarnı anda taşlarnen taşladılar. Barıñız, ketiñiz mından, ayağıñız mında olmasın dep, yani tek bir Allahqa, imanğa, temizlikke, ahlâqqa, namusqa davet etken insanlarnı bu şekilde quvğandırlar ve taşlap qanlar revan içinde Peyğamberimiz andan qaytqandır. Amma bundan hiç böyle üzülmey, elbette üzülgendir Peyğamberimiz, amma Cebrail aleyhisselâm kelgende onıñ yanına, dedi ki, İstesen men olarnıñ üstüne o dağnı yıqarım, degen. Men olarnıñ üstüne o Allah'ın yollağan peyğamberine öyle areket etkenlerinden sebep men olarnıñ başına, olarnı yoq eterim, dağnı çeviririm olarnıñ üstüne. Peyğamberimiz ne dedi? Dedi ki, Eger de eger belki, zamanı kelir ve olardan olmasa, olarnıñ balalarından ve torunlarından, olarıñ kelecek nesillerinden bir de biri musulman olur, Allah yolunda yürür, Allah'ın dinini kütmege başlar, dep ruhset bermedi. Yani afu etkendir Peyğamberimiz. Elbette, lafımıznıñ başında aytqanımız kibi, insan nefis saibi. Bağışlamaq bayağı qıyın bir şeydir. Afu etmek insannı, yani bayağı ağır qabaatlar ola, sözler ola insanğa qarşı. Ağır areketler ola insanğa qarşı. Aşağalayıcı, yani insannı öldüreler meselâ, o daa da beter. Ve yaqınlarnıñ o insannı afu etmek bayağı zor ola. Çünki insan nefis saibi, o nefis oña dey ki, bar onı aynı, onıñ mislisinen onıñ cevabını ber. Qarşılığını ber, dey. Elbette, Alla Taalâ da onıñ qarşılığını bizge vermek içün ruhset de berdi Quran-ı Kerimde. Qısas degen şey bar bizim dinimizde. Qısas, yani yapılğan bir günahqa, meselâ, bir öldürme olğan olsa, o öldürilgen insanlar, insannıñ yaqınları, soy-sopı, barıp o öldürgen kişini de öldüre bileler. Yani onıñ, o canğa, işte onıñ qarşılığını almaq içün bir can ala bileler. Alla Taalâ bu ruhsetni bere bizge, Quranda. Dey ki, biz üzerlerine bir farz qıldıq, qısasnı. Yani can içün can almaqnı farz ettik. İsteseñ, barıp ala bilesiñ, onıñ qarşılığını, ahtimanını almaq içün. Demek, közge köz. Demek ki, burunğa burun dep keçe Quran-ı Kerimde ayette. Nefske nefis, canğa can yani. İşte bu şekilde biz qısasnı ala bilemiz, insandan ahtimanını ala bilemiz, intiqamını. Amma eger, dey Allah, siz af eterseñiz, siz bağışlar iseñiz, onıñ qarşılığı verilecektir, Allah'ın qatındadır onıñ mükâfatı. Onıñ sevabı Allah'ın qatındadır, mutlaqa onı Allah sizge verecektir ve siziñ günahlarıñız içün büyük bir kefaret olacaqtır, dey. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeniñ fethini yapqanı vaqıt, yani bilemiz, Mekkeden Medinege köçtiler musulmanlar. Çünki zulum bar. Yani yaşamaq mümkün degil. Köçken ediler Medinege, amma zamanı keldi, küç-quvet oldı, musulmanlar kelip öz yaşağan yurtunı kene ğayrıdan qaytarmaq içün kelgenler 630-ncı yılda. Mekke fethi. İşte o Mekkede musulmanlarğa zulum yapqan insanlar, eyvah, dediler. Bugün musulmanlar bizden ahtimanlarnı alacaqlar. Biz olar mında olğanda etmedik şeyler qalmadı. Olarnıñ canlarını bile aldıq, mallarını, namuslarını, her şeyine toqundıq. Bizim işimiz haraptır bugün dep peşman etip başladılar. Amma Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir rahmet peyğamberi olıp, Bütün insanlıqqa bir rahmet peyğamberi olıp yollanılğanı içün, dedi ki, Men, dedi, sizge bir cevap olaraq Yusuf aleyhisselâmnıñ öz qardaşlarına vergen cevapnen cevap berem, dedi. Ve dedi ki, Bugün sizlerni kimse sorğulamaycaq. Bugün sizden kimse esap soramaycaq. Sizler de qabaatlanmaycaqsıñız. Sizler qabaatlanmaycaqsıñız. Sizni Allah bağışlasın, dedi. Yani, çünki caillik ne olğanını Peyğamberimiz añlay edi. İnsan cail olğandan soñ her şeyni aytır, her şeyni yapar, yani bilgisiz, cail bir insandan ayvan kibi insan ola. Yazıq ki, amma bu doğru. Ve dedi ki, Allah sizni bağışlasın. O merhametlilerniñ eñ merhametlisidir degen. Şimdi varıñız, epiñiz serbestsiñiz degen Peyğamberimiz. Mekke halqına, o zulum yapqan insanlarğa varıñız, ketiñiz dedi. Epiñiz serbestsiñiz. Bilemiz ki, Peyğamberimizniñ ömürinde Başqa vaqialar da mevcut. Peyğamberimizniñ bir hadis-i şerifinde şöyle keçe, yani, meselâ, bir qavğada, bir şamatada raqibini yeñgen, raqibini yeñgen insan degil küçlü olğan, o munaqaşa Vaqtında öz nefsini yeñgen insan küçlüdir. Yani o nefsini yeñmek, elbette ki, qıyın bir şeydir. Peyğamberimizniñ emcesini öldürdiler. Emcesini öldür, Hazreti Hamzanı öldürdiler. Hatta. Hind degen bir qadın kelip o ölgen vücutnı parçalap o Hamzanıñ yüregini çıqarıp alğandır. O qadarcasına, o qadar nefret ete ediler ki, o musulmanlardan zamanında o ölgen cesetniñ yüregini bile çıqarıp aldı böyle. Peyğamberimiz dedi ki, zaman keçti elbette, Vahşiy degen bir adam onı mızraqnen böyle öldürgen edi. Menim qarşıma çıqma, dedi. Men seni körgenimde emcemi hatırlayım, dedi. Ağır kele maña, dedi. Menim yoluma tüşme, menim ögüme çıqma, men dayanamam dep qorqam, dep aytqan edi Peyğamberimiz. Yani, soñ derece, soñ derece ağır bir mesele, seniñ eñ sevgen, eñ yaqınını öldüreler, Peyğamberimiz böyle bir, böyle bir tavır köstere, böyle bir areket köstere. Elbette ki, bu qıyın bir şey. Bizler insanlarmız. Keçken cuma da aslında biz bu qul aqqı meselesini de açıqlağan edik. Bular aslında bir-birinden bağlıdır. Yani insanlar bir-birlerini af etmegence, Allah olarnı af etmeycek, dep aytqan edik. Bir-birlerimizni, bir-birimizni af etmek büyük bir şeydir. Çünki bütün qarğaşalar, bütün munaqaşalar, bütün yolsuzluqlar insanlarnıñ bir-birine kin tutmasındandır. Bir-birine aset, pahıllıq duyğusını böyle aşlatqandır. Yani bu vaziyet insanlarnı yahşılıqqa, doğrulıqqa hiç bir vaqıt, hiç bir vaqıt alıp barmaz. Bizler bazı şeylerni belki tüşünip olamaymız o anda, çünki nervalımız, doğrumı? İnsan, yani sinirlengen bir insan, sarğoş bir insan kibiktir. Alimler, İslâm alimleri bunı böyle aytalar. Çünki insan ne aytqanını, ne yapqanını kontrol etmey. Bu, kerçekten bir sarğoşlıq bir vaziyetidir. Onıñ içün şeytan da, Peyğamberimizniñ aytqanı kibi, siziñ qanıñızda qan, siziñ damarlarıñızda qan dolaşqan kibik dolaşa, dey Peyğamberimiz. Şeytan bizim damarlarımızda, bizim qanımız nasıl dolaşa ise, o şekilde dolaşa. E o anda yañlış qararlar vere bilir insan, çünki Alla Teala neçün dey, siz sarğoş olğanıñız vaqıtta namazğa yaqlaşmañız. Sarğoş olğanıñızda namazğa yaqlaşmañız dey. Çünki sen ne yapqanını añlamaysıñ. Onıñ içün, mesele, evdeki meseleler, qarı-qoca evde qavğa ete. Misal. O anda insanlar bir-birlerine, işte, qocası qadınına, men seni boşadım, sennen yaşamaycam, dedi, nikâh bozuldı. İşte, o sırada, nervalı olğan sırada mesele çözülmey. Muhterem cemaatım, bir qaç cümlenen fikrimi bitirmege isteyim. Yani, dedik ki, sarğoş bir insan Bir er angi bir munasebet olğanda deysiñ ki, qardaşım, bar, evine qayt, yarın sabadan sennen laf etermiz. Çünki adamnen laf etmeniñ çaresi yoq, ne aytqanını, ne yapqanını belli degil. Onıñ içün bu vaziyet sakinleşecek ki, soñ bir qarar alınacaqtır. İnsanlar aceleci olğanları içün, İnsanlar böyle emen işini bitirmege istegenleri içün yanılalar, yanlış qararlar alalar ve şu affetme, afu etme, bağışlama hususiyetini coyalar. Onıñ içün bizler insanmız, nefis taşığan bir varlıqlarmız, ebet, amma bunı musulmanlar olaraq, bir musulman olaraq temiz Aqılnen, raatlıq vaqtında, iç bir şey bizni qozğamağan vaqtında alacaq qararlarımıznı o zaman alayıq. İşte, eger er angi bir duşmanlıq insanların arasında var ise, hatta musulmanların arasında hiç olmaması kerek. Hiç olmaması kerek. Çünki Peyğamberimiz de üç künden çoq. Böyle qavğalı olğanlar günahtadır, günahtır. Peyğamberimiz bir hadisinde dey, Duşman, duşmanlıqnı devam ettirmek saña günah olaraq yeter. Kin, duşmanlıq devam, men seni bağışlamam, men seni affetmeycem demek ne demek? Saña günah olaraq yeter. E, günah qazanmağa istesen, devam et. Tamamdır, yani onıñ qarşılığı olacaqtır illâ ki. Ve soñ olaraq Allahu Taalânıñ Araf suresinde aytqan sözünen paylaşıp, inşallah, yekünleyik. Bağışlayıcı ol, dey Allahu Taalâ. Bağışlayıcı ol. Afu et. Yahşılıqqa çağır ve caillerden uzaq tur. Bağışlayıcı ol, yahşılıqqa davet et ve caillikten uzaq tur. Yani, caillik pek qorqunçlı bir belâdır bütün insanlıq içün. Alla Taalâ cümlemizge öz namına, öz şanına lâyıq olıp, insan sıfatına lâyıq olıp yaşamağa epimizge qısmet etsin. Alla Taalâ bizge şu musulmanım dep aytqanımız bu sıfatqa lâyıq olıp yaşamağa qısmet etsin, inşallah. Elbette, qıyın, amma mümkündir. Alla Taalâ eger er angi bir husumet, Yani er angi bir munaqaşa, er angi bir añlaşmamazlıq olğan olsa aramızda, bir-birimizni affetmege bileyik, bir-birimizni bağışlamağa bileyik. Bu bir insannıñ küçlü, aqıllı, ferasetli olğanını kösterir. Onıñ zayıf olğanını köstermez. Men şimdi barıp birisiniñ ögüne afu tilesem, men zayıf degilim, men ondan küçlü olurım. Men küçlü çıqarım. Çünki bunı o insan yapamadı, amma onı men yaptım. Onıñ yapamağanını men yaptım. Onıñ içün men oña köre daa küçlüyim. Alla Taalâ cümlemizden razı olsun ve öz nefsini kontrol altında tutqan qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.